Empleyado di abreko na kamotorsiklo na tukol titapyag na kalpasanan na sapgud na tinagbalasiwa menor de edad iti Banggedabra. Naka-alerto, Bridget Mayo. Natukol ti kanawan nga abaga ti nagmaneho ti motorsiklo ani Edgar Balauro. Gasgasmet iti saka ti sinagaba ti nasapgud na a menor de edad. In-overtake ni Balauro ti bus anagala ti pasahero iti paset ti Zone 7 Banggedabra. Ngem dito'y nameten na nasapgud ti nagbalasiw nga ubing. Tiglan na tamang ko. Hindi nagbalasiw. Na-impound ti motorsiklo akaraman ti disgrasya. Iti na dati laeng motorsiklo, iso lang ti agkaroon ti liability ta iso mat ti nakadungpar kada iti biktima. Iti San Quintin Abra, nadunor dagiti nagkakalubon iti motorsiklo ada Sheila Diga, Rogelio Garde ken Rosalyn Kakas. Naggapuda iti Santa Maria, Ilocos Sur, ken mapanda kumay iti San Quintin idi na diskarkulo ti driver ti agkurba adalan iti barangay Tangadan. Yung takot kasla imbiglak ajay preno gilikod kun sangwanan ni nga nag-slide kami ma'am. Nagdiretso gyulog kami genti pagliko nga kasta. Matamtaming iti ospital dagiti biktima. Bridget Mayor, nakatutok 24 oras, Ilocano.